Laj na, lub caij no txug caij ua laj lawm. Caij ua laj lub, Hmoob ua laj, tiam sis qeeb zog lawm, tsis mus dlej lub ntuj teb nws paub hloov zuj zus ces peb tej nam txiv kwv tij Hmoob suav dlawg tsi paab pov hwm tej hauv dlej hauv haav, ces ua tsua xeeb dlej xeeb aav lub, ua tsua looj mem toj looj mem aav luaj tsiv moog tsua huv nroog taag lawm. Ces ua tsua peb tej nam tej txiv tej laj tej teb qhuav qhawv li no xwb na. Saab tid ces yog peb lub nroog Tuam Cuaj. Nroog Tuam Cuaj nws yog ib lub nroog ntev naj ntau xyoo lawm. Nroog Tuam Cuaj tsaa thaum 1955 lug txug rua taam sim no. Nroog Tuam Cuaj peb zag hloov chaw lawm. Qhov no yog qhov kws hloov chaw lug kawg nkaus nyob ruaj rua huv lub nroog no. Nyob rua saab tim ntug zog no, tsom tuaj moog rua tim nroog Tuam Cuaj nws kuj dlaav heev, nws kuj zoo nkauj hab muaj laj teb ntau, tab sis ib zag no mab suav tuaj nyob coob heev lawm. Lub nroog no thaum ub tsuas yog kwv tij neej tsa Moob nyob tso tsaj txhu nkaus xwb. Ncuv qaub sawv daws puab yib puab kuj tsawg heev, puab kuj tsi tuaj nyob. Tiam sis ib zag no Nyab Laj tuaj nyob coob tshaj plawg. Peb cov kwv tij neej tsa Moob ces tsuas tshuav cov laj cov teb lawm xwb. Cov vaaj cov tsev zoo zoo nkauj, cov kev muaj kev dlaav moog ces puab tuaj nyob puv taag lawm. Lub pob tsuas no thaum ub muaj laj muaj cuam coob heev, muaj cov ntoo tawv tawv, cov ntoo zoo zoo, cov ntoo ruaj ruaj ntau heev, tiam sis yog peb nam txiv kwv tij neej tsa Moob suav dlawg muab txav siv yoom ntau heev lawm ces tsi muaj. Tom no nws yog ib tsob faaj khum thaum ub mus luj tshaj plawg, tiam sis tau ib zag no laug ces lub ntsis lawm, tsi luj li thaum ub lawm. Ncu thaum ub mas huv qaab tsob faaj khum no cog yaj yeeb mas zoo tshaj plawg. Ib zag no ces tsi muaj leej twg pov hwm nws ces tsob ntoo tsi zoo lawm. Lub tshav ntuj, tshav ntuj zog. Lug ntsib mej li ntawd xwb. Has qha mej suav dlawg paub li ntawd, no yog nroog Tuam Cuaj nyob rua saab nub tuaj huv teb chaws nroog Điện Biên Phủ, Nyab Laj qaum teb.